silammut, taakaniippoq sukkulaaliorsuup nalaatungaaniippoq. Uiagassaq. Qaannat ilammersuarneranni 2026-mi unammisaqattaarnerit ullaap tungaa qulingiluanut aallartittussaanikuugaluit maanna nanginneqartussanngorput. Ullumikkut unammissutigineqartussaq tassaavoq takisuumut paarrunneq ukioqqortussutsini assigiinngitsuni, taanna paarrunnerusussaavoq. Siulliullutik nalunaaqutaq arfinermut aallartinneqartussat tassaapput. Tassani tuukkannanniuttut pingaarnerutillugit malinnaaffigissavagut. Arnat inersimasut tuukkannanniullutik unammissapput. Uku unammisut piareerpata taava tulliullutik unammissapput angutit inersimasut. Ukunani aallartussani nalunaaqutaq arfinermut qajarpaalussuit tassani aallartinneqartussaapput. Tassa 15-ininngaanniit qummut ukiullit utoqqasaat arnat aammalu angutit aamma utoqqasaat tassani ilanngullugit unammeqataasussaammata tassani qajarpaalussuit tassani unammeqataasussaapput. Piareersarneranni nalulaarsinnaavagut. Paarrunnikuupput takisuumut. Tassa paarruttussat Katja Thomsen Ilulissat 15-ininngaanniit 17-inik ukiulinni, Nadia Enoksen Nuuk, Qupaluna Geisler Reimer Ilulissat, Nivi D. Larsen Qaqortoq, Arnavara Egede Nuuk, Arnarissor Davidsen Sisimiut. Tassa arnat inuusuttuaqqat 15-ininngaanniit 17-inik ukiullit unammineranni peqataasussat. Taava angutit inuusuttuaqqat tassani unammeqataasussat tassaapput Ruben Ivik Nielsen Nuuk aamma Brian Ivik Ilulissat. 4 minutsit qaangiuppat. Taavalu arnat inuusuttut unammisussat tassaapput 18-ininngaanniit 19-inik ukiullit Pakkutaq Egede Nuuk, Taiko Christiansen Qaanaaq, Ria Petersen Nuuk. Taava pingaarnertut malinnaaffigisassavut tassaapput arnat inersimasut tuukkannanniuttut. Tassani unammeqataasussat tassaapput Aminnguaq Lena Mathiussen Nuumminngaanniit, Sofia Egede Nuuk, Mona Jensen Ilulissat, Ivinnguaq Ane Olsen Ilulissat, Ninni Geisler Sisimiut, Angerlaq A. Olsen Ilulissat, Pia Jensen Ilulissat, Sikkerninnguaq Klama Nuuk, Ida Nielsen Nuuk, Naja Jakobsen Qaqortoq, Tanja Olsvig Ilulissat, Jenny Petersen Ilulissat, Manumina Jensen Poulsen Sisimiut, kiisalu nuna tamalaat unammineranni peqataasoq tassaavoq Kyle Welch USA-minngaanneersoq. Ukunani aallartinneqartussani arnani 35-ninngaanniit 49 tikillugit ukiullit unammineranni peqataasussat tassaapput Cecilia Sandgren Ilulissat, Carla R. Olsen Ilulissat, Margrethe Egede Nuuk, Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq, Pilunnguaq Olsvig Ilulissat, Paninnguaq Olsvig Nuuk, Ian Sonseri USA-minngaanniit, taanna nunat tamalaat unammineranni peqataassaaq. Arnani utoqqasaani 50-ininngaanniit 59 tungaanut ukiulinni peqataasut marluupput. Johannes Tobiassen Nuumminngaanniit, taavalu nunat tamalaat unammineranni peqataasoq Sherry Chase USA-minngaanneersoq. Tassa taakku marluk 50-iniit 59-inik ukiulinni unammeqataassapput. Kiisalu angutini utoqqasaani 60-iniit qummut ukiulinni unammeqataassapput John Pedersen Ilulissat, Hans Henrik Kleemann Nuuk, Asger von Vink Ilulissat, taavalu nunat tamalaaninngaanniit Thibaut Bergi Sverigeminngaanneersoq, taakkunani aamma aallaqataassalluni. Tassa maannakkut taagorneqarput. Unamminermi tassani peqataasussat. Ivinnguaq Ane A. Olsen, Ilulissat, aap. Tassaatigut taagorneqarpata. Sisimiut, aap. Paarlutik aallarumaarput. Angerla A. Olsen, Ilulissat, aap. Pia Jensen, Ilulissat, aap. Tassa Peqataasussat piareersimanersut atiisigut taasarlugit maannakkut Peter Nielsen, Nuuk. Nalunaarsorneqarput. Naja Jakobsen, Qaqortoq. Arnat inersimasut taavalu uku utoqqasaanni aamma ukioqqortussutsini allani unammeqataasut ingerlaarfissaat. Tassaavoq Nuukullaap sissaa ornissinnarlugu. Maanna aallarfiusumut utissapput. Taanna ingerlaarfik. Ataasiaannarlutik ingerlaffigissavaat uiaruteqqaaratik Nuutoqqami, tassa kaajallannguffissami Nuukullaap eqqaaninngaanniit utimut aallarunik tassa Nuutoqqamut qanilliartoruni tassa tassani apuuffissamut ingerlaannavillutik ingerlasussaapput. Karla R. Olsen, Ilulissat. Ingerlaarfissaanni assiliiviit arlallit inissisimatinneqarput, taakkua ingerlaarneranni malinnaaqataajumaarput. Uku naammassippata arnat inersimasut taavalu ukioqqortussutsini allaninngaanneersut unamminerat naammasseriarpat tassani takujumaarparput qanoq sivisutigisumik ingerlajumaarnersut, taakku piareerpata taava tulliullutik unammissapput angutit inersimasut aamma taakkunani inuusuttut aamma angutit inersimasut kingulliullutik unammiumaarput. Peqataassapput Johanne P. Tobiassen, Nuuk. Taava ulluni siuliini angusaasartut najoqqutaariarutsigit ilisarsisinnaaneq eqqarsaatigalugu Ilulissaninngaanniit unammeqataasussat Ivinnguaq Ane A. Olsen normu 62-imik normoqarpoq. Ivinnguaq taavalu anaana Angerlaq A. Olsen taanna 64-imik normoqarpoq. Taakku ilisarnaatigivaat. Tibo Bjerke, Sverige. Angerlaq Qaqortumik qajaqarpoq, taavalu kiateqarput aappalungusersumik Taliini Qaqortuarartalimmik anginngitsumik Qaqortuarartalimmik. Taava ulluni siuliini aamma angusaasartut najoqqutaralugit. Tassani unammeqataasussat allat pissangatigineqarsinnaasut tassaapput Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Ida Nielsen naatsumut paarrunnermi aamma takisuumut paarrunnermi pissartanngornikuuvoq. Ida Nielsen normu 65-imik normoqarpoq. Taava aamma maqittarlugu paarrunnermi aamma naatsumut paarrunnermi siulliit tallimat akornanniittoq. Aminnguaq Lena Mathiussen Nuumminngaanneersoq, taanna normu 59-imik. Aap, tassa aatsaat nassuiarpara taamatut taanna normoqarpoq. Uiariarlugu. Silammut ingerlaqqaarlusi sukulaaliorfiup nalaani tungaani kaajattariarlugu maanga uterumaarpusi. Aallartilerpassi. Tassa nalunaaqutaq arfinermut aallartussaasut nalunaarutigineqarnikuummat takanna piareerluinnalerput. Piareerussi, aallartilerpassi. Takanna piareerput. Fem, fire, tre, to, en, aallarniaritsi. Tassa arnat inersimasut takisuumut parrullutik maannakkut aallarput, aamma taakkunani unammeqataapput angutit inuusuttut aammalu angutit inersimasut imaluunniit utoqqasaat unammeqataasut. Taava ilisarnarsalaassagutsigit Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq Qaqortumik nasaqarluni. ullumikkut paarrunnermi unammeqataavoq. Taava maannakkut siuartuugallarpoq Ivinnguaq Ane A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Ullaap tungaa sila anorlerpallaarluni aamma sillimaniarneq eqqarsaatigalugu unammersuarnermi peqataasut tulleriiaarnerminni unammiffik talliartortillugu avissaartiterlutik siallutik inissisimaleriarpata umiatsianut sillimaniarneq eqqarsaatigalugu piareersimaqataasunut nakkutigisassaq ajornakusoornerujussuanngortussaassammat. Taamaattumik maanna qatsuuminissaa utaqqineqarnikuuvoq. Tassa maanna Ivinnguaq Ane A. Olsen aakanna siuartuugallarpoq. Taava timerliulaannguarluni. Aannga avalliulaarpoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Takussavarput ullumikkut unamminerminni qanoq qanitsigiumaarnersut. Tassa Nuukkullaap sissaata eqqaanukarsinnarlutik. Massakkut Nuutoqqaminngaanniit ingerlaarnerminni taava siulliullugu avaqqutassaa tassaavoq Noorliit Nuunnguat ilisarnarlisassagaanni sukkulaaliorfiup eqqaa avaqqullugu taanna nuungajuttaq saneqqukkiartussavaat. Ulimukarnera naammatsereernikuugaa massakkut Sarfaq sakkortunngilaq. Immaqa Sarfaq uninngapajaarporluunniit massakkut. Tassa taakku paarlutik ingerlaarujoortuarsinnarput. Ingerlaarnerminni qanoq imminnut ungasitsigilerumaarnersut pissangatigiumaarparput. Ivinnguaq siuartuusoq anaanaa aakanna malinnittunut ilaavoq Angerlaq A. Olsen. Taava Angerlakkut soorluuna Aminnguaq Lena Mathiussenilu niaqatigingaatsiarlutik maannakkut aallarfimmiit ingerlaqqaalaarallartut. Taava tassa uani qajarpassuit aallagaasut atii taajoqqilaarsinnaavagut. Arnani inuusuttuni unammeqataapput 15-ininngaanniit 17-inik ukiulinni. Katja Thomsen, Ilulissat, taanna normu 46-mik normoqarpoq. Normu 47-mik normulik Nadia Enoksen, Nuuk. Normu 48 Qupaluna Geisler Reimer, Ilulissat. Normu 49 Nivi D. Larsen, Qaqortoq. Arnavaraq Egede, Nuuk, aallarnermini 50-imi normoqarluni aallarpoq. Arnarissoq Davidsen, Sisimiut, 51-imik normoqarpoq. Angutit inuusuttuaqqat unammeqataasut 15-ininngaanniit 17-inik ukiulinni massakkut aamma aallaqataapput. Normu 52-imik normulik Ruben Ivik Nielsen, Nuuk. Taavalu Brian Ivik, Ilulissat, taanna 114-imik normoqarpoq. Arnat inuusuttut unammineranni Unammeqataasut 18-inik 19-inik ukiullit tassaapput Pakkutaq Egede, Nuuk, nummer 53-imik normoqarluni aallartoq Taiko Christiansen, Qaanaaq, 54-imik normoqarpoq. Ria Petersen, Nuuk, 55-imik normoqarpoq. Taava tassa taajoreerpagut arnat inersimasut unammineranni unammeqataasut. Maannakkut tassa ingerlaarnerminni aqqusaagassaminnut ingerlaarput. Tassa una KNR 2-kkut aallakaatinneqarmat taava tassa YouTube atorlugu aamma toqqaannartumik isiginnaaqataasoqarsinnaavoq, neriuppugut taanna aamma iluatsittumik ingerlasinnaajumaartoq, kisianni isiginnaarut nalinginnaasoq atorlugu. KNR 2 tassa taanna atorlugu maannakkut aallakaatitsivugut, ullaap tungaa aallakaatitsinissaagaluami tassani KNR 1-ikkut aallakaatitsisussaanikuugaluarluta. Tassa angallaterpaalussuit qujanartumik maannakkut ualilluarnerani, imaluunniit unnulernerani aallakaaneranni malinnaapput. Una atortorussaaruserisumut ilisimatitsissutaavoq, YouTube-kanalia isigisara taanna maani issiavigisanni ersittoqanngimmat, taanna aamma sineriammiuna tuunnersoq taanna paasiniaqqissaalaarumaarparput. Tassa maanngaanniit aallarnermini kingorna taava Noorliit Nuunnguat uiariartorsinnarlugu. Tassa Noorliit tuapassui tulliullugit avaqqukkiartussavaat. Tassanngaanniit Dronningingerip napparsimavissua ataallugu avaqqullugu ingerlaassapput. Takanani aamma kaajallatassaannik nalunaarsukkamik inissisimasoqarpoq. Taanna kaajallaffigereerunikku taava tassa maanga Nuutoqqamut uterlutik aallarumaarput. Qujanartumik anoramik annerusumik malunniusimasuerukkami taamaasilluni tassa ingerlaarnerminni ullaap tungaanut, ullaap tungaa aammalu ulloqeqqata kingorna unammisimasuugunik atugassarititaasut allaanerungaatsiarsimassagaluarput. Anorasuasarnerit allallu eqqarsaatigalugit aaqqissuisut taavalu aamma peqataasut isumasioqatigiippallannikuupput ullaap tungaa. Taannalu isumasioqatigiinneq naammasseriarmat. Arnat inersimasut unammineranni ilisarnaatit uteqqilaassagutsigit ulluni siuliini angusarissaartartuni. Tassa Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq naatsumut paarrunnermi aamma takisuumut paarrunnermi imaluunniit maqittarlugu paarrunnermi ajugaasuusoq Qaqortumik nasaqarluni ullumikkut unammeqataavoq. Taava tassani unamminermi aamma unammingaatsiagaa Ivinnguaq Anna Olsen Ilulissaninngaanneersoq aappalungusersumik taliatigut Qaqortortalimmik atorpoq. Saana avaqqussinnarlugu taava Nuukullaap sissaata eqqaaniippoq kaajallaffissaat, tassani kaajallassinnarlutik uterlutik Aallarumaarput. Maanna takusinnaasugut malillugit una siulliusoq Ida Nielseniunnguatsiarpoq. Kisianni tassa ingerlaarneranni allanngortoqariataarsinnaasarpoq, inuttaata aamma pissangatiginikuuaa ullumikkut unammeqataanissaminut qanoq nukissaqartigisinnaajumaarnerluni. Tassa peqqiillioqqajaalluni, tassami ullut kingulliit kinngusaqattaarnikuupput, timaat masattaqattaarnikuupput, qiiammisaarnerit allallu aqqusaartarnikuullugit. Aap, naap, nuna tamalaaninngaanneersoq una Nasalik alla, Ida Nielseniunngilaq siuartuusoq arnat inersimasut unammineranni. Kisianni raatiuaqqakkut ilisimateqattaatilaarput, erniinnannguaq ilisimatitsissummik. Raatiuaqqakkut. Tassa Thibaut Bergi Sverigeminngaanneersoq taanna siuartuugallarpoq. Tassa taanna ukioqqortussutsini allani unammisuuvoq. Taava taakkua saniatigut unammeqataasut aamma tassa nunarpatsinni pissartanngorniunnermi ujaminnanniuttut tassani unammeqataammata arnani tullersortaagallarpoq nummer 67-imik nummer 1 Ida Nielsen, ukua tulleriinnerit najoqqutariassagaanni raatiuaqqakkut taanna ilisimatitsissutigineqaqqammivoq. Ullumi taava aamma unammeqataasussanut ilaanikuugaluarput meeqqat taavalu ukioqqortussutsini assigiinngitsuni unammisartut. Ullumi silap anorsaalunnera pissutigalugu isumannaallisaaniarneq eqqarsaatigalugu tassa meeqqat unamminerat Nuummi annersuup tasianut nuutsinneqarnikuuvoq, taanna peqataasut aqutsisui peqatigalugit isumasioqatigeereernermi ilisimatitsissutigineqarluni taamatut inissinneqarnikuuvoq. Meeqqat tassa ualeq Nuummiittut biilerpassuit annersuup tasiata eqqaaniittut malugisimassappatigiit tassaapput meeqqat unammersuarneranni. Unammisunut malinnaajartortut aamma taamaasillutik inersimasut arnat angutillu inersimasut unamminerminni, unamminngikkallarnerminni taamaasillutik aamma meeqqat aammalu inuusuttuaqqat 15-it tikillugit ukiullit unammineranni, 14-it ilanngullugit ukiullit unammineranni ikiuullutillu nakkutilleeqataallutillu isumannaallisaanermi aamma piareersimaqataallutik inissisimareerlutik taava ualilluarnerani meeqqat unammisaqattaarnerat naammassinikuuvoq. Tassa unammeqataasut ingerlaarfianni assiliiviit attaveqaataat maannakkut iluatsinniarsarineqarpoq. Iluatsisimaaleraluarpoq kisianni iluatseqqinniarsarineqarpoq tamanna. Taamaattumik maani utoqqami assi isigeqqaalaaginnarallarparput Erfalassi tassa qujanartumik nakangalluinnalernikuupput, ullaap tungaa aallartiffissaagaluami assut anoraa takkusimaarami. Taavalu aamma ulimukarnerani Sarfaq ilanngukkaanni taavalu aamma ullaaq iterpugut putsileraluarsimasoq imaluunniit pujoq qanillilluinnarsimagaluartoq, kisianni ullaap tungaani qujanartumik pujoq taanna peeruppoq, kisianni pujorsarneq taanna takkusimaalaartarami. Taanna pissanganaqutaaleraluarpoq aamma pujorsarneq akornutaanialersoralugu. Aqutsiveqarfimminngaanniit Raatiuaqqakkut angallatit nakkutilleeqataasut attavigillattaaneqarput, maannakkoqqinnaaq paasiniarneqarpoq qanoq tulleriinneqarlutik. Arnat inersimasut unammineranni ingerlanersut. Erniinnannguaq ilisimatitsissutigineqarumaarput arnat inersimasut unammineranni aammalumi ukioqqortussutsini allani unammeqataasut qanoq tulleriinneqarlutik maanna ingerlaarnersut. Aqagu iligiikkaarluni Parrunneq unammissutigineqartussaavoq, sila allatigut akornuseeqqinngippat imaluunniit allatigut peqquteqartumik allannguisoqaqqissanngippat, taanna unammissut ualilluarnerani unammissutigineqartussaavoq. Qujanartumik tassa angallateeqqat arlalialupparujussuit aamma inuit amerlanerit suliffimminninngaanniit maanna soraakaareersimaleriarmata angallateeqqat arlalippaalorujussuit maannakkut nakkutilliinermi ingerlaqataapput. Raatiuaqqakkut tutsiuttussanut pissangalluta utaqqiuarsinnarpugut qanoq tulleriinneqarlutik maanna ingerlaarnersut kalerriunneqartussaammat. Erniinnannguaq angallateeqqaninngaanniit malinnaasut nakkutilliivimmut nalunaaruteqartussaapput. Siuartoq tassaavoq nunat tamalaat unammineranni unammeqataasoq Thibaut Bergi. Taava arnat inersimasut unammineranni maannamut siuartuusoq nalunaarutigineqarpoq Ivinnguaq Ania Olsen Ilulissaninngaanneersoq normu 62-imik normoqarluni aallartoq maanna arnani inersimasuni siuartuuvoq. Tulliuttut qanoq tulleriinneqarlutik ingerlanersut. Allat ingerlanersut erniinnannguaq aamma nalunaarutigineqarumaarpoq. Ivinnguaq Aania Olsen arnani nersimasunik tukkannanniuttuni siuartuugallartoq qanittumi ilisimatinneqarpugut. Qaannamik allatut sanaasumik aamma atorpoq Tibor Sverigeminngaanneersoq. Taamaattumik taanna aamma perralimmaartoortorujussuugami siualertorsimavoq. Tassa taanna Nasalik tassaasorileraluagara Ida Nielseniusoq, kisianni taanna Ida Nielseniunani. Tassaavoq Tibor Bergi Sverigeminngaanneersoq. Tassa 20.34 ukiulinni peqataasoq Ivinnguaq Aania Olsen siuttuulluni ingerlaarpaluppoq. Soorluuna aamma Ida Nielsenikkut aamma kinguatungaaniissimassasut. Pissanganalaarporlu ukua 20.34 ukiulinni maanna nuikaalerpata kinaassusaa takusinnaanngorutsigit iluamik oqaatigilluarumaarpagut. Tassa nakkutilliisuusut radiooqqakkut angallateeqqanut attaveqallattaarput aamma qajarpaalussuugamik, taavalu aamma ukioqqortussutsinik assigiinngitsuniillutik. Aap, massakkut tassa Ida Nielsen, Ivinnguaq Aani, taavalu Angerla. Tassa siuartuugallartut maannamut Ivinnguaq Aana Olsen. Ida siuartuuvoq. Ida Nielsen, Nuuk. Ida Nielsen tulliuvoq. Ukiulinni siuttuulluni ingerlasaqattaartoq, massakkut siulliulluni ingerlaarpoq. Tulliuttorlu Ivinnguaq Aani A. Olsen, kinguatungaaniipporlu Ivinnguup anaanaa Angerlaq A. Olsen. Ida Nielsen siuartuugallarpoq. Unammisut siulliullutik ingerlaarpalupput. Tulliulluni Ivinnguaq Aani A. Olsen, taavalu pingajuattut inissisimagallarluni Angerlaq A. Olsen. Malinnaatigissapput. Taakku pingasut malunnaatilimmik maannamut siuartuusut nalunaarutigineqarpoq. 35-49 ukiulinni peqataasut tuukkanniittut angumalluartaramikkit. Aamma uani paarrunnermi tassa nukissat qanoq. 16-init 17-init ukiullit, 18-19 ukiullit, 20-34 ukiullit, 35-49 ukiullit, 50-59 ukiullit, taavalu 15-17 ukiullit angutit tassani peqataapput, taavalu 60-init qummut ukiullit angutit aamma tassani aallaqataanikuupput arnanut. Taamaammat aallartorpaalussuunikuupput. Tassa maani aqutsiveqarfimmi tassa ullaap tungaa qulingiluanut aallartussaanikuugaluarput maanna. Immaqa ingerlaarfiup ilaanut inissikkiartukaasimasinnaappput, maani Nuutoqqami inukittuararsuuvoq, kisianni ilimagineqarpoq nalunaaquttap akunnerata affaa, nalunaaquttap akunnerata aappaata affaa halvanden time missiliorlugu sivisunerulaarnianngikkuni sukkanerit taakku taama ingerlajumaartut. Tassa uani paarruttut 32 peqataapput. 15-init 59 ukiullit taavalu utoqqasaat 60-init qummut ukiullit angutit tassani aamma peqataapput. 15-init 17 ukiulinni peqataasut aamma tassani angutit peqataapput. Angutit inersimasut unammilerunik kilometerit immaqa 14-it missiliorluinnarlugit 15-iunngikkunik isorartussussilik paartussaavaat. Arnat tassa paarrunnerminni Nuukullaap sissaa qanilligunikku kaajallattuffissaqarput. Tulleriinnerini keriinarserianngitsoq aamma ilisimatitsisoqaqqissaaq. Tassa Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq siuangaatsiarsimavoq. Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq arnat inersimasut takisuumut paarrunneranni siuangaatsiarsimasoq ilisimatitsissutigineqarpoq. Taanna malillugu inissisimasut tassaapput Ivinnguaq Aani A. Olsen Ilulissat taavalu Angerlaq A. Olsen aamma Ilulissat, taakkua tassa pingasut taamatut siulliullutik maanna arnat inersimasut unammineranni taamatut tulleriinneqarlutik maannakkut ingerlapput. Aap, massakkut siulleq Noorliit Nuukasiat utertuni ingerlaarpaluppoq. Tassa maannakkut uterlutik aallareernikuupput kaajallaguffimmi, kaajallagutereerlutik maannakkut Noorliit. Avaqqullugit maanna ingerlaarput. Taava nuungajuttat arlaliupput taamatut paarrunnermi aqqusaartitigassaat. Erinarserianngitsoq neriutigaarput assiliiviit ingerlaarfimmiittut aamma takusinnaasaat aamma isiginnaartunut takutissinnaalerumaarlugu. Aajuna tassa ingerlaarfia taava tassa una Nuup umiarsualivianut pulammagutinngilluatsiaannariarlutik utimut aallarnikuupput, taava ukua nuungajuttat assigiinngitsut tulleriiaat avaqqullugit ingerlaarput. Ilaasa sissaqqunnerusarpaat aamma qanoq Sarfap atoruminartigisinnaanera najoqqutaralugu naatsorsorlualaariarlugu ilaat sissaqqunnerusut ilaat avisinnerumaartukkut ingerlaartut. Taanna assigiinngissutigisinnaasaarpaat. Qatsunganersuaq qujanartumik ullumi ullup ingerlanerani anori takkusimaaleraluarnikuusoq tassa qaangiuppoq. Pissangalluta utaqqiumaarparput aqagu iligiikkaarluni paarrunneq unammissutigineqalerpat sila qanoq atugassaqartitsiumaarnersoq. Ippassaq aallakaatitsinerput kipitinnikuuarput iligiikkaarluni. Kinngusaqattaarnermi unamminermi angusat suli avammut nalunaarutigineqarsinnaanngitsut. Tassa taakkua kiseqqissaarneqartussaanikuugamik angusaat. Angutini inersimasuni iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi pissartanngortut tassaapput Sinni Tobiassen, iligiit Nuumminngaanneersut pissartanngorput Sinni Tobiassen, Ujarneq Tobiassen aamma Christian Evaldsen. Taava sølvinnapput Sisimiormiut iligiivi Kunuunnguaq Davidsen, Hanne S. Biilmann aamma Hans Peter Jeremiassen. Bronzinnapput Sisimiormiut iligiivisa aappaat Jafet Davidsen, Kuluk Jensen Poulsen aamma Nukannguaq Knudsen. Arnat iligiikkaarlutik kinngusaqattaarneranni. Aap, massakkut pissartanngorput. Siulleq sukkulaaliorfiup nalaani ingerlaarpaluppoq, erniinnaq immaqa nuisussaassaaq. Aminnguaq Lina Mathiussen, Ida Nielsen aamma Nadia Enoksen iligiikkaarluni kinngusaqattaarnermi ippassaq pissartanngorput. Taavalu sølvinnapput Angerlaq A. Olsen, Ivinnguaq Ane A. Olsen aamma Tanja Olsvig sølvinnapput arnat inersimasut iligiikkaarlutik kinngusaqattaarneranni. Maannakkut tassa Noorliit Nuunnguat avaqqutereerlugu Nuutoqqamut tassa qanillilluinnarput. Aakanna umiatsiaaraq siulersortaasoq siulleq nuivoq, erniinnannguaq taava arnat inersimasut paarrunneranni siulliulluni Nuutoqqamut takkukkiartortussaq. Takusinnaalerumaarparput. Aamma pissanganarumaarpoq takussallugu imminnut qanoq ungasitsigalutik inissisimanersut. Tassa Sverigeminngaanneersoq nuna tamalaat unammineranni taanna peqataasoq Tibor Bjerke taanna siulliungaatsiarluni paarnikuuvoq, taava nunatsinni tuukkannanniuttut arnat unammineranni siuartuusoq Tibor Bjerkep maani qangillereernerani aatsaat takusinnaalissavarput. Aakanna Tibor Bjerke Nuummut qanillilluinnarpoq. Taava umiatsiaaraq nakkutilliisoq tulleq nuippat tassa taannaassaaq arnat inersimasut. Umiatsiaaraq siulersortaasoq. Tassanilu ingerlaarsimassaaq Ida Nielsen. 20.34 ukiulinni peqataasoq. Ilani katangaatsiarsimarpasippai. Arnat unammineranni. Unammisut maannakkut tassa umiarsualivitoqqaminngaanniit kaajallagussinnarlutik utimut aallartut ilai. Tassami ukioqqortussutsini assigiinngitsuni unammigamik taava allat aamma Maannakkut arnat inersimasut unammineranni siulersortaasoq qanillilluinnarsimassaaq. Aakakkua imminnut qanittuararsuullutik qanilliartorput, qaannat marluk siulliuniuttorujussuullutik maanna nuipput. Arnat inersimasut unammineranni tuukkannanniuttut imminnut qanittuararsuupput. 20.34 ukiulinni. Erniinnannguaq maanna nuissaaq aajuna siulersortaasoq nuereerpoq. Tassa. Maanna nuissapput tassaasut 20.34 ukiulinni peqataasoq Ida Nielsen Nuuk siulliulluni. Ingerlaartoq. Takussavarput. Erniinnannguarlu nuisussaassaaq maanga. Ilai. Tassa ukioqqortussutsini assigiinngitsuni unammisut tassani ingerlagamik taava ilaatigut angutit utoqqasaat aamma ilai paallaqqissorujussuugamik taamaallutik aamma unammersuartuusuninngaanniit siuallassimasinnaasarput. Ida Nielsenip siuarneq tungaaniittoq tassaannguatsiarpoq ukioqqortussutsini allanik unammeqataasoq Hans Erik Kleemann. Ingerlaartoq maanna nuivoq. Taava Ida Nielsen ungaserujussuarnagu Ivinnguaq Anja Olsen ingerlaarpoq. Aap, tassa aatsaannguaq nalunarfigineqarpugut manna ingerlaartuni siuttuusoq Tibor Bjerke, Sverigeminngaanneersoq, siulliullunigooq ingerlaarpaluppoq, erniinnannguaq nuisussaassaaq. Una umiatsiaaraq siulersortaasoq. Takanna paarluataartorujussuupput. Aajuna siulliulluni ingerlaarpoq maanga. Ujassaq ujaartorlugu nuivoq maannakkut. Tibor tassa peqataavoq. 60-inik qummut ukiulinni peqataasoq massakkut siulliulluni ingerlaarpaluppoq. Aakakkua tassa qanillisut, tassa qajaq ukunani siuleriinni isigisatsinni siulleq tassaavoq Hans Erik Kleemann Nuumminngaanneersoq, angutit utoqqasaat unammineranni taanna unammeqataavoq Hans Erik 60-inik qummut ukiulinni. Taava Hans Erik tunuata uinnguaniippoq, Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Bjerke, Sverige. Siulliulluni unammisuni. Aallarnikut 32-ni siulliulluni ingerlaarpoq Tibor Bjerke. Uiagassaq Nuunnguup nalaatungaaniittoq uiaartussallugu. Ajukua tassa. Siulliulluni ingerlaarpoq. Nuutoqqamut pingunik taava. Aajukulu maanngaanniit takusinnaanngorpagut qajarpaaluit. Qajarpaaluit maanngaanniit takusinnaanngorpagut. Nuutoqqami kaajallaguffik. Ornikkallassavaat. Tassa Nuutoqqami uuma nalunaarsuartaaserusoqarfitoqqap napparussuata avatinnguaniippoq kaajallatassaq, taanna kaajallareerunikku sukkulaaliorfiup eqqaanut uteqqaalaarallassapput. 60-inik qummut ukiulinni peqataasoq. Taava tassanngaanniit aatsaat timmut saassapput. Siulliulluni ingerlaarpoq. Aakakkua Hans Erik Kleemannikkut Ida Nielsenilu. Tassaasut. Tassani 60-inik qummut ukiulinni ingerlaarluni siulliulluni ingerlaarpoq Hans Erik Kleemann, Nuuk. Tunuatunnguani 20-nik 34 ukiulinni peqataasoq Ida Nielsen normu etsitut ingerlaartoq. Taavalu Hans Erik Arnani inersimasuni tuukkannanniuttuni siuartuuvoq Ida Nielsen. Ida Nielsen imminut naloqqutingaatsiarnikuuvoq. Ullumikkut qanoq nukissaqartigiumaarnerluni napparsimaqqajaasutut timini misigisimasoq assut pissangatiginikuugamiuk ullumikkumut qanoq nukissaqartigiumaarnerluni. Maani tassa una kaajallaguffik orneqqaarallarpaat. Kleemann, 60-inik qummut ukiulinni peqataavoq, kinguatungaaniittorlu Ida Nielsen, 20-nik 34 ukiulinni arnani siuttutut ingerlaarpoq. Taavalu 20-nik 34 ukiulinni normu totut ingerlaartoq Ivinnguaq Ane A. Olsen, aajuna nuivoq. Aajuna takusinnaavarput qanoq imminnut ungasitsiginersut. Ida Nielsen. Qimalaarsimagaa. Ida Nielsen siuangaatsiarsimavoq arnat inersimasut. Ullaatungaa meeqqat Takisuumut parrunnermi unammineranni aamma takanna Ivinnguaq Anja Olsen ingerlavoq. Anorlinaarnera maani. Anaana Angerlaq A. Olsen pingajuattut inissisimalluni ingerlaarpaluttoq. Parruttut. Suli takusinnaalinngilarput. Ingerlalluataartorujussuuvoq aamma. Ida Nielsenip unammisani qimalaangaatsiarsimavaa Ivinnguaq Ane A. Olsen. Hans Erik Kleemann angutini utoqqasaani 60-iniit qummut ukiulinni ajugaasuunissaminut tassa inissisimalluarpoq arlaannik pisoqariataanngippat. Angerlaq taaka nuivoq pingajuattut inissisimalluni. Uumaassi pisigisatta ungataani Angerlaq A. Olsen. Taavalu aaku Ivinnguup anaanaa kinguatungaaniippoq Angerlaq A. Olsen, sanianiipporlu 35-niit 49 ukiulinni peqataasoq Sorpa Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Tassa. Aajuku nalunaarasiortaatittoqqap Nuunnguaq Ujaqqamerpaat Hans Erik Kleemann silammut. Arnat unammineranni. Arnat utoqqasaat 35-niit 49 tungaanut ukiullit unammineranni siuartuusoq. Ingiaqatigipajaaginnarpaa Angerlaq A. Olsenip. Aajuku tassa kaajallalluguffissap tungaanut aallareerput Ida Nielsenikkut Hans Erik Kleemannilu. Taava kaajallalluguffissaq maannakkut Ivinnguaq Ane A. Olsenip maannakkut tikippaa aakannalu tassa avammut saatersinnaanngorluni. Aajuna Ivinnguup uiagassaq Nuunnguup nalatungaaniittoq uiarpaa. Taava tassanngaanniit ukua ingerlaartut isigisagut sukkulaaliorfiup avataatuinnguani Noorliit Nuunnguata avataatungaani kaajallaguffissaqarput. Taanna kaajallaguffigereerunikku Nuummi Nuutoqqami apuuffissamut. G-34 ukiulinni nummer 3-tut inissisimalluni. Kaala 35-niit 49 ukiulinni peqataavoq. Tassa imatut tulleriinneqarput. Ida Nielsen siuartuuvoq, tullersortaavoq. John Petersen aamma nummer 2-tut ingerlaarluni. Siuartuuvoq Ida Nielsen, tullersortaavoq Ivinnguaq Ane A. Olsen, pingajuattut aamma qularnaatsumik inissisimavoq Angerlaq A. Olsen. Angerlap sisamaattut inissisimasoq Aminnguaq ungasinngaatsiarpaa. 35-niit 49 ukiulinni Sofia Rosa Jakobsen nummer 1-tut ingerlaarluni. Taavalu kinguatungaani ingerlaarpoq Nuunnguaq uiaraartorlugu Kaala R. Olsen nummer 2-tut ingerlaarluni. Aajunalu 35-niit 49 ukiulinni nummer 3-tut inissisimasoq Paninnguaq Olsvig Nuuk. Aajuku ukioqqortussutsini assigiinngitsuniittut. Sofia Rosa Jakobsen ukioqatimini 35-niit qummut ukiulinni siuartuuvoq. Taava Kaala R. Olsen Ilulissat taakkunani tullersortaavoq. Hans Erik Kleemann ukioqatimini angumaneqanngilaq. Immaqa angutini inersimasunut unammillersimasinnaagaluarpoq Hans Erik. Aajukulu Sorpa Sofia Rosa Jakobsen aamma uiagassaq uiarpaa. Aajungalu Nivi D. Larsen Qaqortoq tassanilu peqataavoq. 15-iniit 17-inut ukiulinni peqataasoq. Nummer 1-tut inissisimalluni. Inuusuttuaqqani inissisimalluartorujussuulluni. Aajungalu Paninnguup ukioqatimini uiagassaq uiarpaa. Nivi D. Larsen Qaqortuminngaanneersoq. 15-iniit 17-inut ukiulinni inissisimalluartorujussuulluni maannakkut ingerlaarpoq. Ukioqatiminit trimini qaninneqanngilaq. Tassa sukulaaliorfiup tungaanut parrunneq, takisuumik parrunneq ingerlavoq. Taava kaajallaguffiussamut ingerlareeriarunik taava tassa Norliit Nuunnguaq taava taatungaani kaajallaguffissaminngaanniit timmut saakkunik tassa apuuffissap tungaanut ingerlaannalissapput. Siulliulluni ingerlaarpoq Tibor Bjerke, Sverige. Tassani 60-ini qummut ukiulinni peqataavoq. Nummer 2-tullu ingerlaartoq, 15-ini 17 ukiulinni peqataasoq Nadia Enoksen, nummer 2-tut ingerlaarpoq. Tassa Nivi D. Larsen, 15-ini 17 ukiulinni siuartuuvoq. Taassuma ukioqataani malinnittoq tassaavoq Nadia Enoksen, Nuumminngaanneersoq. Arnani utoqqasaani 35-niit qummut ukiulinni Sofia Rosa Jakobsen siuartuuvoq, Karla R. Olsen Ilulissat tullersortaasoq. Arnani inersimasuni siuartuusoq tassaavoq Ida Nielsen, Nuuk, tullersortaavoq Ivinnguaq Ane A. Olsen, pingajuattut inissisimalluni Angerlaq A. Olsen, arnani inersimasuni sisamaattut inissisimavoq Aminnguaq Lena Mathiussen. Tassa qajarpaalussuummata ukioqqortussutsit sorliit, sorliullutik ingerlaarnersut aamma nakkutiginiagassanut ilaasarpoq. Tassa 10-ini 34 ukiulinni siuttuuvoq Ida Nielsen. Nummer 2-tullu ingerlaarpoq Ivinnguaq Ane A. Olsen. Pingajuattut ingerlaarpoq Aminnguaq Lena Mathiussen. Taavalu 35-ini 49 ukiulinni peqataasut tassani nummer 1-iulluni ingerlaarpoq Sorpa Sofia Rosa Jakobsen, Qaqortoq. Nummer 2-tullu ingerlaarpoq Karla R. Olsen. Nummer 3-tut ingerlaarpoq Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Taavalu 15-ini 17 ukiulinni peqataasoq Nivi D. Larsen siulliulluni ingerlaarpoq. Nummer 2-tut ingerlaarpoq. Tassa ukioqqortussutsit maanna takisuumut parruttut arnat inuusuttuaqqat 15-ininngaanniit 17-it ilanngullugit ukiullit. Angutit inuusuttuaqqat 15-ini 17-ini ukiullit, arnat inuusuttuaqqat 18-ini ukiullit. Taavalu aamma inersimasut saniatigut unammeqataasut tassaapput arnat 35-ninngaanniit 49 tungaanut ukiullit. Angutit utoqqasaat, arnat utoqqasaat 50-iniit 59 ilanngullugit ukiullit. Taava angutit 60-iniit qummut ukiullit aamma unammipput. Tullersortaavoq angutini John Pedersen Ilulissaninngaanneersoq angutini 60-iniit qummut ukiulinni. Tassa Tibor Bjerke siulliulluni apuuttussaassaaq, taanna apuutereersimaleriarpat taava arnat inersimasut unammineranni unammisut tulliullutik apuukkiarnaagga. Hanseeraq Tibor Bjerkemut tulliulluni apuuttussaassannguatsiarpoq. Hanseeraq Kleemann apuutereeriarpat taava arnat inersimasut unammineranni unammeqataasut taakku tulleriiaatiginnavillutik apuussulerumaarput. Hanseeraq aamma paarluataartupiloorujussuugami. Tassa apuuffissamut ingerlaarput, taakkanna Ida Nielsen apuuffissap tungaanut ingerlaarpoq. Hanseeraq siuangaatsiarsimavoq. Taava Ivinnguaq Ane A. Olsenip tunuaniit malippaa. Imminnut tungasorujussuaratik. Immaqa annerpaamik minutsi sinnilaanngikkuniuk nikingalaaginnarlutik apuukkumaarput. Ida Nielsen aamma Ivinnguaq Ane A. Olsen. Norliit Nuunnguaq taava avataatigut kaajallanguffissaq kaajallanguffigereerlugu ingerlaarfiat. Ukiulinni siulliulluni ingerlaartoq kinguatungaaniipporlu. Tanja Olsvig, 20-34 ukiulinni peqataasoq. Aa, ukua tassa qanilliartortuarsinnarput. Ida Nielsen. Nuutoqqamut tassa qanillilluinnarpoq, avalliulluni aakannapaarpoq Hans Erik Kleemann. Angutini utoqqasaani 60-iniit qummut ukiulinni. Ukioqatiminit angumaneqarani tassa apuulluariartortuarsinnarpoq. Aajungalu siulliulluni ingerlaartoq Umiatsiaq apuukkiartorpoq. Tassaasoq Tibor Berge, Sverige siulliulluni uani 60-iniit qummut ukiulinni. Tibor Berge kalaallit qajaat atornagu unammivoq qajaq. Glasfiberimik, kulfiberimillu sanaajusoq atorlugu qajaqarpoq. Taanna perrattorujussuugami. Uiassaq uiartorlugu ingerlaarput Naja Jakobsen, Qaqortoq. Aajuku aamma ukioqqortussutsini allani unammisut. Tassa Ida Nielsenip suli uiateqqaartussaq maannakkut. Saneqqullugu maannakkut. Apuuffissap tungaanukassalluni piareerpoq Hans Erik. Aakanna Ida Nielsenimit kingulliulaarluni. Hans Erik Kleemann Ida Nielsenimit kingulliulaarluni apuuttussanngorpoq, Ida Nielsen paarluaqigami. Tassa. Apuukkiartorpoq 60-iniit qummut ukiulinni angutini peqataasoq Tibor Berge, Sverige, nummer 127. Imminut naloqqunnikuulluni. Takanna tassa arlaannik pisoqariasaanngippat parruteriaatsit pingasut, ataasiakkaarluni parruteriaatsit pingasut tassa pissartanngorfigisussaassavai. Ida Nielsenip, Tibor Berge, maanna Nuup Nuutoqqami pivoq. Tibor Berge, nummer 1-iulluni apuutilerpoq. 60-iniit qummut ukiulinni peqataasoq. Aajuna apuuttoq tassaavoq Tibor Berge. Sverigeminngaanneersoq. Aajungalu Cecilia Sandgren. 61-inik ukioqarpoq. Nummer 1-iulluni apuuppoq Tibor Berge. 60-iniit qummut ukiulinni peqataasoq. Tassa apuussortussat tulliit. Uiassaq uiartorlugu ornerujoorpaa Manumina Jensen Poulsen, Sisimiut. Ida Nielsen apuukkiartorpoq, taava ungasigagu inissisimasoq tassaavoq Hans Erik Kleemann. Angutit utoqqasaat 60-iniit qummut ukiullit unammineranni ajugaasussanngortoq. Aap, tassa ukua marluk 20-34 ukiulinni taavalu 60-iniit qummut ukiulinni peqataasut maanga uiagassaq uiarlugu maanga apuukkiartulerput tassaasut Ida Nielsen, Nuuk, saniatungaaniipporlu 60-iniit qummut ukiulinni peqataasoq Hans Erik Kleemann, Nuuk. Siulliullutik, siuttuullutik taakku imminnut unamminngikkaluarlutik siuttuupput ingerlaarput. Taava Hans Erikkut apuutereeriarpata. Hans Erik taaka sukaamivoq. Ida Nielsenilu taakkua taaka imminnut ajugaaniuffigipput ukioqatigiinni, unammeqatigiinni, unammisuunngikkaluarlutik. Aajungalu. Apuunniullutik maannakkut ingerlarsorput. Arnavaarlu aamma aajunga Arnavaaq Egede Nuuk nuivoq. Aajukulu Tuukkannanniit, aappaa Tuukkannanniittoq arnani taavalu 60-iniit qummut ukiulinni peqataasoq Hans Erik Kleemann apuukkiartorput. Tassa. Naatsumut paarrunnermi aammalu maqittarlugu paarrunnermi arnani inersimasuni pissartanngortoq Aamma takisuumut paarrunnermi tassa ajugaasuusussanngorpoq. Pingajuattut inissisimasoq Ujagassaq. Alla uiareeriaruniuk apuuffissap tungaanut ingerlajumaarpoq. Ivinnguup tullia ungasimmat taamaattumik aamma. Taavalu 60-inik ukiulinni peqataasoq Ida aammaluunniit Hans Henrik Kleemann aamma nummer 1. Apuussuinnalivippoq. Aanalu tuukkannalluni apuutilerpoq Ida Nielsen Nuuk, T-34 ukiulinni ajugaalluni. Aamma aajuna Hans Henrik Kleemann 60-inik qummut ukiulinni peqataasoq nummer 1-inngorluni aamma apuuppoq. Manuminallu aamma aajuna Ujagassaq uiarpaa. Ida Nielsenip piffissaq atungaa tassaavoq minutsit 56. 50-inik 59 ukiulinni peqataasoq Terry Chase USA. Hanseeqqap aamma tassa minutsit taanna atorpaa, minutsit 56. Inissisimasoq T-34 ukiulinni peqataasoq Ivinnguaq Aani A. Olsen apuuffissap tungaanut aallarput. Ivinnguaq Aani A. Olsen maannakkut apuuffissap tungaanut ingerlaalerpoq. Taavalu 35-inik 49 ukiulinni. Taava tassa bronzennattussaassaaq Ivinnguup anaanaa Angerlaq A. Olsen. Sofia Rosa Jakobsen ukioqatimini ajugaassaaq. Nummer 3-tut inissisimasoq Angerlaq A. Olsen aamma apuukkiartorput. Tassa qulakkeeqqagamiuk takanna nukinguteqanngivippoq. Ivinnguaq Aani A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa Ivinnguup aamma atorsimavai 58 minutsit. Minutsit 58 maanna ingerlareersimalerpoq. Taava apuunnermini piffissaq atorsimasaa qanoq issanersoq takujumaarparput. Ukiulinni takisuumut paarrunnermi nummer 2-tut inissilerluni apuukkiartorpoq Ivinnguaq Aani A. Olsen nummer 2-tut inissilluni apuuppoq. Qangulisapilussuuvoq aamma apuunnermini paatini aamma qulerivai. Ukiulinni peqataasoq sorpa Sofia Rosa Jakobsen Qaqortoq 35-inik 49 ukiulinni nummer 1-itut ingerlaarluni apuukkiartorpoq. Ivinnguaq Aani A. Olsen minutsini 58-ini paarpoq. Aajuna. Apuulluinnalerpoq arnani. Sorpa Sofia Rosa Jakobsen, 35-inik 49. Sofia Rosa Jakobsen. Ukioqatimini ajugaavoq. Arnani inersimasuni bronzennalerpoq Angerlaq A. Olsen. Olsen nummer 3-tut apuuppoq. Tassa siulliullutik apuupput T-34 ukiulinni tuukkannanniulluni Ida Nielsen Nuuk. Taavalu nummer 2-nngorluni Ivinnguaq Aani A. Olsen. Minutsit 59 atorlugit Angerlaq A. Olsen bronzennappoq. Aajuna 35-inik 49 ukiulinni peqataasoq Karla R. Olsen nummer 2-tut ingerlaarluni apuukkiartorpoq. Taavalu kinguatungaaniippoq T-34 ukiulinni nummer 4-tut inissittussaalluni ingerlaarpoq Aminnguaq Lina Mathiussen Nuuk. Maannakkut apuulluinnalersoq tassaavoq nummer 97-imik nummerik. 35-inik 49 ukiulinni peqataasoq. Tassaasoq. Karla Reimer Olsen. Karla Reimer Olsen. Apuutilerpoq. Apuuppoq. Aajuna apuuppoq. Taavalu arnat inersimasut unammineranni sisamaattut inissittussanngortoq. Aminnguaq Lina Mathiussen. Aminnguaq Lina Mathiussen. Maannakkut apuulluinnalivippoq. En timemit atoreernikuullugit apuuppoq. Nalunaaquttap akunnera ataaseq atorlugu Aminnguaq Lena Mathiussen paarpoq. 49 ukiulinni peqataasoq Paninnguaq Olsvig. Tulliulluni apuukkiartorpoq Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq. Ingerlaarluni apuukkiartorpoq. 35-ninngaanniit 49 tungaanut ukiullit unammineranni peqataasoq. Aajungalu aamma uiagassaq kingulleq uiartorpaa. 35-49 ukiulinni. Takanna tassa apuuppoq. Nummer 3-tut apuuppoq Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Paninnguaq Olsvig, Nuumminngaanneersoq. Tassa 35. 35-niit 49 ukiulinni. Apuuppoq, sorpa. Taamatut unammivoq, inissippoq. Qaqortoq nummer 1-iulluni. Nummer 2-nngorlunilu Karla R. Olsen. Ilulissat nummer 3-nngorlunilu Paninnguaq Olsvig, Nuuk. Aajukkulu aamma apuukkiartortut. Aajungalu 15-ini 17-ini ukiulinni peqataasoq Nivi T. Larsen siulliulluni ingerlaartoq. Apuuffissaminut ingerlaarpoq. Maannakkut tassa arnat inuusuttuaqqat unammineranni Nivi T. Larsen Qaqortuminngaanneersoq 15-ininngaanniit 17-ini ukiullit unammineranni siulliulluni apuukkiartorpoq. Peqataasut nerisassat ilai maanngaannikuuaat, taamaammat qajaq illuutaani nerisinnaapput. Aajungalu 15-ini 17-ini ukiulinni peqataasoq Nivi T. Larsen nummer 1-itut ingerlaartoq. Arnat. Apuukkiartorpoq. Inersimasut apuussarput, taavalu aamma ukioqqortussutsini allani unammeqataasut tassa maanna apuussarput. Hans Erik Kleemann ukioqatimini angumaneqanngivippoq. Normua ersinnginnami takujuminaalaarpoq kinaanersoq. Qaqortormiut inuusuttuaqqani pissartanngortortaqalerput. Nivi T. Larsen. Aajungalu 15-ini 17-ini ukiulinni peqataasoq Nivi T. Larsen. Qaqortoq siulliulluni ingerlaartoq apuutilerpoq. Aajungalu 15-ini 17-ini ukiulinni ajugaalluni apuuppoq. Tassalu Nivi T. Larsen ukioqatimini ajugaasuuvoq. Normua ersinnginnami maanngaanniit takusinnaannginnakku. Aajungalu Katja Thomsen aamma Qaqortuminngaanniit nummer 2-nngorluni apuuppoq. Qaqortormiut inuusuttuaqqani arnani angusarissaarput. Katja Thomsen Ilulissaninngaanneersoq apuuppoq. Asger von Wing nummer apuuppoq, aamma apuuteqatigiipput John Pedersen imminnut unammisut. John Pedersen aamma aatsaaginnaq apuuppoq angutit utoqqasaat unammineranni. Nadia Enoksen aamma apuunniuppasipput. Startnummer 48 aamma. Nadia siulliulaarluni aana 15-ini 17-ini ukiulinni apuutilerpoq. Aana apuuppoq. Arnat inuusuttuaqqat. Nummer 2-tut inissilluni. Kinguatungaaniittorlu nummer 3-tut inissittussanngorpoq. Startnummer 48, Qupaluna Geisler Rama, Ilulissat, apuuppoq. Taava sisamaattut inissippoq Qupaluna Geisler Rama, Ilulissaninngaanneersoq. 15-ini 17-ini ukiulinni ajugaavoq Nivi T. Larsen Qaqortoq. Nummer 2-nngorluni Katja Thomsen, Ilulissat. Nummer 3-nngorluni Nadia Enoksen, Nuuk. Taava maanna aamma allamik aamma apuukkiartortoqarpoq. Ukiulinni peqataasoq Margrethe Nielsen, Margrethe Egede, uigassaq uiaqqammerlugu ingerlaarpoq. Tassa arnat utoqqasaat unammineranni pingajuattut inissittussaq 35-niit 49-ni ukiullit unammineranni Margrethe Egede sisamaattut inississaaq, Margrethe Egede, Nuuk. Sofia Ingrid Egede, Kulteraq. Aajanalu apukkiartorpoq tassaasoq Pia Jensen, T-34 ukiulinni peqataasoq. Pia Jensen. Tallimaattut inississalluni maannakkut apukkiartorpoq. Pia Nielsen. Jensen, Ilulissat, nummer 5-inngorluni ingerlaarluni aana apukkiartulerpoq. Takisuumut paarrunnermi 1 time 6 minutsit atoreerlugit aana apuuppoq. T-34 ukiulinni nummer 5-inngorluni apuuppoq. Tassa ukua naammassiliimmata angutit erniinnaq pisussaassapput naammasseriarpata kingulleq apuuttoq apuuteriarpat angutit pigumaarput piareersimanissaat kissaatiginarpoq. Apuussortussattulli maannakkut Nuutoqqamut aamma qanillilluinnarput. Tassa tamakkingaalerput apuussortussat taamaattumik aamma apukkiartorpoq. Ullup ingerlanerani sila allanngulertoqaaq ullaap tungaa qatsunganerumaarsinnarluni ullup ingerlanerani anori takkusimaarnerulerami tamassa imaq kiisa qillariinnanngulerpoq. Ninni Geisler, Sisimiut apukkiartorpoq. Ninni Geisler. Sisimiuninngaanniit. Ukiulinni nummer 6-itut ingerlaarluni apukkiartorpoq. Ninni Geisler, Sisimiuninngaanneersoq, arfernattut inissittussanngorpoq. Pilunnguaq Olsvig, Ilulissat. Taava tunuatungaaniippoq. 50-ini 59 ukiulinni peqataasoq Johanne P. Tobiassen. Nummer 1-itut aamma ingerlaarluni apukkiartorpoq. Akanna tassa. Ninni Geisler, Sisimiut, nummer 6-inngorluni apuuppoq. Ninni Geisler apuuppoq. T-34 ukiulinni peqataasoq. Taava tulliulluni apuutilersoq. Tunuatungaaniippoq Pilunnguaq Olsvig, Ilulissat. Pilunnguaq Olsvig, Ilulissat, arnat 35-niit 49 ukiullit unammineranni tallimaattut inissippoq. Taavalu maannakkut apuuttoq tassaavoq Johanne Tobiassen. Maannakkut Tilita 57-ini 59 ukiulinni apuuppoq nummer 1-inngorluni. Taava aamma startnummer 151 tassaasoq Arnarissooq Davidsen, Sisimiut. Arnarissooq Davidsen, arnat inuusuttuaqqat unammineranni tallimaattut inissilluni maannakkut apuuppoq. Apuuppoq. Taava tulliulluni apuutilersoq tassaavoq. Kinguatungaaniipporlu Tanja Olsvig, Ilulissaninngaanniit. Tanja Olsvig, Ilulissat. Peqataasoq. Arfineq-aappaattut arnat inersimasut unammineranni arfineq-aappaattut Tanja Olsvig apuuppoq. Aap, tassa. Ukua naammassiliimmata angutit T-34 ukiut imaluunniit apuuttussat kingulliit maanna utaqqisaaginnalerput. Taava 18-iniit 19-inik ukiullit, qummut ukiullit aallaqatigiittussaapput tamarmik. Apuuttussat tulliuttut maannakkut qanilliartorput. Aap, Tanja. Tanja Olsvig, nummer 7-tut taagaluarakku. Nummer 6-itut inissippoq. Tassa tulleriiaarlutik apuuttaramik taamaammat ukiukkaarlutillu unammisarlutik taamaammat kukkulaartorput ilaannikkoorluta aamma. Startnummer 68 tassaasoq Naja Jakobsen, Qaqortoq. Maanna apuukkiartortoq tassaavoq. Tungaaniipporlu Cecilia Sandgren, Ilulissat, aamma apuukkiartorput. Apuukkiartortoq tassaavoq. Naja Jakobsen. Aap, tassa. Naja. Aap. Naja Jakobsen apuulluinnavippoq. Taava aamma apuuteqataalersoq. Nummer 7-nngorluni apuukkiartorpoq, aana maanga apuukkiartussaasi. Taava aamma apuutilersoq tassaavoq. Aanalu 35-ni aamma 49 ukiulinni peqataasoq Cecilia Sandgren, Ilulissat, apuukkiartorpoq. Cecilia Sandgren. Naja Jakobsen qaqortoq. Taavalu arfernattut inissippoq. Sandgren aamma 35-nik 49 ukiullit unammineranni. Apuuppoq. Tassa imatut tulleriinneqarput maannamut apuussortut eqqarsaatigalugit. Arnani inersimasuni takisuumut paarrunnermi pissartanngorpoq Ida Nielsen Nuumminngaanneersoq. Sølvinnappoq Ivinnguaq Ane A. Olsen Ilulissat. Pingajuattut inissippoq Angerlaq A. Olsen Ilulissat. Sisamaattut inissippoq Aminnguaq Lena Mathiussen Nuuk. Tallimaattut inissippoq Pia Jensen Ilulissat. Arfernattut inissippoq Ninni Geisler Sisimiut. Arfineq-aappaattut inissippoq Tanja Olsvig Ilulissat. Taavalu arfineq-pingajuattut inissilluni Naja Jakobsen. Taava arnat inuusuttuaqqat unammineranni tassa 15-ininngaanniit 17-inik ukiullit unammineranni ajugaasuuvoq Nivi D. Larsen Qaqortoq. Sølvinnappoq Katja Thomsen Ilulissat. Bronzinnappoq Nadia Enoksen Nuuk. Sisamaattut inissippoq Qupaluna Geisler Reimer Ilulissat. Tallimaattut inissippoq Arnarissoq Davidsen Sisimiut. Taava arnat utoqqasaat 35-ninngaanniit 49 tungaanut ukiullit unammineranni ajugaasuuvoq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tullersortaavoq Karla R. Olsen Ilulissat. Pingajuattut inissippoq Paninnguaq Olsvig Nuuk. Sisamaattut inissippoq Margrethe Egede Nuuk. Tallimaattut inissippoq Pilunnguaq Olsvig Ilulissat. Arfernattut inissilluni Cecilia Sandgren Ilulissat. Taava angutit utoqqasaat ajugaasortarivaat Hans Jørgen Kleemann Nuuk ajugaangaatsiarpoq. Taava apuuteqatigiipput John Pedersen aamma Asger von Wenck tamarmik Ilulissaninngaanneersut. Tassaasoq Cherry Chasey, USA, nummer 139. Tassa angutit unammeqataasussat piareersaqqumineqalereernikuupput. Ingerlaartoq aana. Apuukkiartorpoq 20-34. Manumina Jensen Poulsen qulingiluaattut inississalluni maannakkut apuukkiartorpoq. Naammassippata angutit 18-inik 59 tungaanut ukiullit pisussaapput. Ainalu apuutilerpoq Manumina Jensen Poulsen, 20-34 ukiulinni nummer 8-tut inissisimalluni. Taava nunat tamalaaninngaanneersut unammineranni unammeqataasoq Carl Wills maanna aamma apuukkiartorpoq. 20-34 ukiulinni peqataasoq. Kinguatungaaniipporlu Sherry Chasey, USA. 50-inik 59 ukiulinni arnat utoqqasaat unammineranni Sherry Chasey USA-minngaanneersoq maanna apuulluinnalerpoq. Aajungalu. Una apuutilaarlugu Sherry Chasey, USA, nummer 2-nngorluni apuuppoq. Aajungalu kingulliulluni uani arnani parruttuni ingerlaartoq nuivoq. Tassaasoq Arnavaaq Egede, 15-inik 17-inik ukiulinni peqataasoq. Arnavaaq Egede Nuumminngaanneersoq suli ingerlaartuarsinnarpoq. Suli Kaajallaguffik una avaqqutassaq kingulleq avaqqutilaannguariarlugu apuuffissap tungaanut tassa ingerlaarnini aallartissinnaavaa. 15-ini 17 ukiulinni normu 5-itut inissisimalluni apuukkiartorpoq. Takanna apuukkiartorpoq. Kisianni tassa uku arnat inersimasut ukioqatigiinni tulliuttunut tassa ungasiarput. Tassa kinguaariit ilaatigut nikikkiartornerani inuusuttuaqqanut takkuttoqaataarsinnaasarpoq inersimasunut unammillerlualeriartortunik, soorlu Ivinnguaq Aanigai Olsen taamatut takussaaleqqaarnikuusoq. Siornaakkunnili tassa inersimasuni unammeqataasarluni assut angusarissaartalereersoq. Taava maanna Ida Nielsenikkut, Ivinnguakkut, Angerlakkut, Aminnguakkullu malinnittaat allat taakkua inersimanerusortaminninngaanniit kingulliunerulaarput. Kisianni arnat utoqqasaat unammineranni inersimasunut unammillerluarsimasinnaagaluarpoq Sofia Rosa Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq Takisuumut Paarrunnermi. Tassani paarluataartupilorujussuugami. Apuuttoq apuuteriarpat angutit 18-inik 59-inik ukiullit pisussaapput. Taamaammat arnat naammasseriarpata. Soqarnissaa kissaatiginarpoq. Takanna. Apuuteriarpat. Arnavaaq. Taajuullunga aallartikkumaarpunga. Egede Nuumminngaanneersoq akanna apuukkiartorpoq. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni 15-ininngaanniit 17-inik ukiullit unammineranni arfernattut inissittussanngortoq. Arnavaaq Egede Nuuk. Arfernattut inissippoq Arnavaaq Egede Nuuk. Ajugaasuuvoq Nivi D. Larsen Qaqortoq, tullersortaavoq Katja Thomsen Ilulissat, pingajuattut inissilluni Nadia Enoksen Nuuk. Sisamaattut inissippoq Qupaluna Geisler Reimer Ilulissat. Tallimaattut inissippoq Arnarissaq Davidsen Sisimiut, arfernattut inissilluni Arnavaaq Egede. Suli marluk aakkua, aak Nuunnguakkut aamma nuipput. Suli aamma apuuttussaqarpoq taakku piareeriarpata. Taakku apuutereeriarpata. Taava angutit inersimasut unammisuusussat. Kisianni taamaasimanngilaq, suli pingasunik peqarpoq. Pikkorik. Suli tassa apuussortussaqarpoq kisianni taava tulliullutik angutit. 18-inik 59-inik ukiullit paarrutissapput angutit. 18-ininngaanniit 59 ilanngullugit ukiullit taakkua takinerusumik paarruttussaapput. Nuutoqqaminngaanniit aallaarunik arnat una ingerlaarfiat ingerlaffigereerunikku suli Nuummi umiarsualivik avaqqussinnaarlugu. Sikuki Harbour taanna umiarsualivittaaq avaqqullugu ingerlasinnarlutik taava ilummut saakkallassapput qinnguttap tungaanut. Taavalu qinngutsinninngaanniit qinnguttap sinaa, sissaa sinerlugu ingerlasinnarlutik. Angutit inersimasut unamminerminni qinnguttat sissaa ingerlaffigisinnarlugu qinngutsinni Nuummi aqquserngip isuataa taaniittoq nuungajuttannguaq taanna illuanut saaffigisinnarlugu taanna aqqutigisartik aamma atorlugu Nuutoqqap tungaanut ingerlajumaarput. Akanna apuukkiartortoq tulleq. Umiatsiaaqqanut imertissat imertitsisussallu. imerfiillu tunniunneqartuuppata. Takanna tassa puuttussaq tulleq utaqqineqarpoq. T-34 ukiulinni peqataasoq Sikkerninnguaq Klama nummer 9-tut ingerlaarpoq. Sikkerninnguaq Klama qulingattut inissippoq. 2, 9, 9. Takanna tassa qulingattut inissittussanngorpoq. Sikkerninnguaq Klama. Ainalu. T-34 ukiulinni Sikkerninnguaq Klama nummer 9-nngorluni apuuppoq. 1 time 21 minutsit atoreerlugit. Tassa pissanganaq. Tullinnguupput, erniinnarluni maanna nuisussaassapput, tassaasut Margrethe Egede, Sofia Ingrid Egede, Kultur. Erniinnaq nuisussaassapput. Apuukkiartortussat tulliit aqqi aamma taaneqareerput. Tassa taakkuupput. Haikkulu maanngaanniit nuipput. Anaanagit. Panigit. Taama oqarama pitsaanersoq. Margrethe siulliulluni aajuna ingerlaarpoq. Margrethe Egede. Nappaagami. Aalaterisooruna. Angutit tassa 49 tikillugit ukiullit taakku unammisussaapput inuusuttuninngaanniit, taava ukua tuukkannanniuttut angutit inersimasut. Aajuna uiagassaq kingulleq. 20-ninngaanniit 34 ukiullit taakkuupput tuukkannanniuttut. Taava taakku saniatigut aamma angutini inersimasuninngaanniit ukioqqortunerit. 59 ukiullit tullinnguupput. Margrethekkut Ingridilu. Sofia Ingridilu apuuteriarpata aallartussaassaasi. Angutit aallartinneqarnissaminnut tassa piareersimariissasut ilisimatitsissutigineqarpoq. Taava tassa unammisaqattaarnerit aqagu naggaserneqartussaapput. Tassani takussavarput sila arlaatigut akornusiumaarnersoq imaluunniit pilersaarutaareersutut ulluni siuliini silagissuup ataani qatsunganersuaq unammisaqattaartoqartareersoq. Ullumi sila akornusiilaarpoq, kisianni qujanartumik unamminissaagaluanik taamaatitsinermik tamanna kinguneqarani. Tassa utaqqiisaa. Taava T-34 ukiulinni tuukkannanniuttuni nummer 1-iulluni apuuppoq Ida Nielsen, Nuuk. Aqagu iligiikkaarluni parrunneq unammissutigineqassaaq. Nummer 3-nngorlunilu Ilinnguup anaana Angerla A. Olsen, T-34. Sisamat qeqqa iligiikkaarluni parrunnermi tuukkannanniuttut aallartissapput, nalunaaqutaq 15.30. Taakku aallartissapput taavalu tallimanngulernerani 16.45 missaliorlugu angutit iligiikkaarlutik parruttut unammiumaarput. Aqagu sisamat qeqqa 15.30. Arnat inersimasut tuukkannanniullutik iligiikkaarlutik parruttut unammiumaarput. Tassa angutit takinermut parruttussat avalallattaalereerput. Siulliulluni apuuppoq. Tassaasoq Nivi T. Larsen Qaqortoq nummer 2-nngorluni Katja Thomsen Ilulissat. Taavalu nummer 3-nngorluni Nadia Enoksen Nuuk. Nummer 4-nngorlunilu Apuuttussattulli taaka tassanuutoqqamut qanillilluinnarput arnat unammineranni apuuttussat kingulliit marluk maanna nuipput. Uiagassaq kingulleq saneqqussinnarlugu tassa apuuffissap tungaanut ingerlarujoorsinnaalerumaarlutik. Aajuna. Soorluuna. Uiagassaq kingulleq uiaraat. Sofia Ingrid Egede. Tassa maannakkut Sofia Ingrid Egede. Nuumminngaanneersoq. Aamma utaqqerpasikkaa apuuteqatigiinniarlugu anaanaata. Margrethe Egede 35-49 ukiulinni peqataasoq. Kinguatungaaniipporlu pania. Tassa taakku naammasseriarpata angutit 18-iniit 59 ukiullit aallaqatigiittussaapput tamarmik. Aakakkua puukkiartortuarsinnarput arnat unammineranni kingulliullutik apuuttussat. Sofia Ingrid Egede, Nuumminngaanneersoq, nummer 60-imik normoqarpoq. Taava tunuaniippoq nummer 117-imik normulik. Tassa ukua naammasseriarpata. Hans Eeqqamut ingiarluinnaraa. Hans Eeqqap. Taamaasilluni aamma isumannaatsumik apuunniassammat ingiallorlugu apuuteqatigiartorpaa. Hans Eeqqap qangarsuarli angutit 60-iniit qummut ukiullit unammineranni apuutereerluni suli paaruusaartuarsinnarpoq takanna. Immaqa nuannisiinnaraa. Aamma ukiorpaalukasiit qaannamik timersuuteqartunut ilaagami. Timersuutaasa ilaat taannaannaanngilaq aalluttagaani. Tassa aajukua arnat parruttut, arnat takisuumut parrunneranni kingulliullutik apuukkiartorput. Ataatsikkut apuuteriarniannguatsiarput. Aajukulu 35-49 ukiulinni peqataasoq Margrethe Egede. Margrethe Egede. Taavalu panini apuuteqatiginiarpaa. Aajukulu aamma 20-34 ukiulinni peqataasoq. Naammassivaa. Egede apuupput. Tassanilu inissinneq ilaatigut apeqqutaanani kisianni unammeriaatsimik parrunnerit pikkunarnersaat. Takisuumut parrunneq naammassillugu aamma nuannaarutigineqartarpoq. Sivikitsunnguamik maanngaanninngaanniit nipigarsimalaanngualaariarluta angutit aallaleriarpata malinnaatitsinerput nangissavarput. Sivikitsuarannguamik maanngaanniit sipagiarlalaalerpugut kisianni assitaa taanna ataannarallassaaq. Aap, tassa.